Быһа эпииргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүн түмүктүүр таһаартан көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Үтүө киэһэннэн бүгүҥҥү биэрии сүрүн чааһыттан билсиҥ. Муус устар маҥнайгы күнүттэн Бүлүү умнаһыгар Таас Сүрэхтэн Иркутскай область Верхняя Маркова бөһүөлэгэр диэри кыһыҥҥы айан суола сабыллыа. Бу күннэргэ Бүлүү бөлөх улуустарыгар Саха Республикатын тутуу министрэ Виктор Романов салайааччылаах бөлөх үлэлиир. Үөрэх тэрилтэлэрин каадырынан, онтон педагог идэлээхтэри үлэнэн хааччыйар туһунан бүгүн үлэ дьаарбаҥката буолла. Чурапчы улууһугар Байанай булчуттар күрэҕэ Арассыыйа тытын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Байанайдаах булчут Василий Смирников үтүө аатын үттэр сыаллаах ыытылынна. Саха Республикатын үтүөлээх тренера Константин Бурцев бирииһигэр Уус Алдаҥҥа боксаҕа күрэх саҕаланна. Муус устар маҥнайгы күнүттэн Бүлүү умнаһыгар Таас Сүрэхтэн Иркутскай область Верхняя Маркова бөһүөлэгэр диэри кыһыҥҥы айан суола сабыллыа. Суол дьыл кэмигэр тимир көлө айаныгар сөбө суох туругунан сабыллар. Онон суоппардары, тэрилтэлэри муус устар маҥнайгы күнүгэр диэри техникэни, транспоры таһаарары сүбэлииллэр. Маны тэҥэ бу суол кэрчигэр айаны тохтотору көрдөһөллөр. Дьокуускай куоракка уопсастыбаннай автобуска саҥа тарыыбы бигэргэттилэр. Ол курдук, муус устар маҥнайгы күнүттэн автобуска тарыып 52 солкуобай буолуо. Баан каартатынан төлөбүр түөртэн алта, уу харчынан 52 солкуобайга тэҥнэһиэ. Онто элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн каартатын тутааччыларга тарыып уруккунан хаалла. Бу туһунан суол уонна транспорт департаменын начальнига Эдуард Садовников иһитиннэрдэ. Республикаҕа 2021 сыллаахха саҕаламмыт социальнай газификациялааһын программата аҕыс аҥаар тыһыынча дьиэ кэргэни хапта. Программаны толорууга Уһук Илин үрдүнэн Саха сирэ бастакы миэстэҕэ сылдьар, онтон дойду үрдүнэн 10 иһигэр киирсэр. Ааспыт сыл түмүгүнэн Дьокуускай былаанын түөрт бырыһыанын куоһарбыта, онтон улуустартан Чурапчы үрдүк көрдөрүүлээх. Манна алта сүүстэн тахса дьиэҕэ күөх төлөн киирбит. Итиэннэ Горнайга, Мэҥэ Хаҥаласка уонна Хаҥалас оройуоннарыгар программа көхтөөхтүк олоххо киирэр. Бу күннэргэ Бүлүү бөлөх улуустарыгар Саха Республикатын тутуу министрэ Виктор Романов салайааччылаах бөлөх үлэлиир. Ол курдук тутуу министрэ баараҕай тутуулар саҕаланыахтаах стадион уонна элбэх хайысхалаах спортивнай комплекс сирдэрин көрүүттэн рабочай саҕалаата. Маны сэргэ тутуу хаамыыта бытааран турар Ньурбатааҕы кииннэммит балыыһа иккис уочаратын дьиэтигэр сырытта. Бэдэрээттээх тэрилтэни кытта көрсөн туох кыһалҕа баарын туоһуласта, болдьоммут кэмҥэ үлэни тэтимнээхтик ыыталларын эттэ. Салгыы тутуу миниистирэ биир эмиэ кыһалҕалаах дьиэни көрдөһүттэ, ол кэннэ улуус дьаһалтатыгар 2027 сылга ыытыллыахтаах тохсус спортивнай ньууларга тутуллуохтаах объектар тула кэпсэтии, араас боппуруостары быһаарсыы мунньах ыытылынна. Стадион хаҕаланан эрэр, многофункциональный спортивный комплекс үлэтэ эмиэ хаҕаланан эрэр, контрактаны баттананнар билиниттэн подрядная организация материалларын таһан хаҕалаата. Ити тохсус спортивный народ оонньууларынан буллаҕына өссө хаста объект бааллар, онно федеральный үбүлээһиннээхтэр, спортивный объектар. Онуттан ити объектарбыт туохтара контрактара быһаарылынаннар туохтарыгар үлэтиэр тиийдэҕинэ биһи хонтуруолбутунан күүһүрдэммит тэҥҥэ оройуону кытта үлэлиэхпит. Үөрэх тэрилтэлэрин каадырынан, онтон педагог идэлээхтэри үлэнэн хааччыйар туһунан бүгүн үлэ дьаарбаҥката буолла. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сүрүн корпуһугар буолбут тэрээһиҥҥэ коллегам Екатерина Мосова ырытта. Табылыннаҕына, уһук хоту сырдыгы тарҕат, илин эҥэр улуустар кыһаларыгар тиий эбэтэр Нерюнгри, Дьокуускай оҕолорун билиилэрин дириҥэт. Быһатын учуутал идэлээхтэр үлэ суох диэн долгуйар кэмнэрэ буолбатаҕын тэрээһиҥҥэ сылдьан билэҕин. Кэлэр үөрэх дьылыгар республика оскуолаларыгар уонна уһуйааннарыгар 905 үлэ миэстэтигэр ыҥырдылар. Бүгүҥҥү дьаарбаҥкаҕа 28 улуустан бэрэстэбиитэл кэллэм уонна студеннар кытталлар, ол иһигэр Намтан уонна бу Дьокуускайдааҕы педагогика коллеһыттан бааллар. Дьокуускайдааҕы педагогика коллеһыттан сүүрбэччэ студент дьаарбаҥкаҕа кэлбит. Бары алын сүһүөх кылаас учуутала буолар сырдык ыралаахтар. Алын сүһүөх кылаас оҕолорун аныгылыы үөрэтиэхпин баарабын. Онно сахалыы оскуолаҕа түбэһэрим буоллар, үчүгэй буолуо этэ. Дьиэ общежитие көрүллэрэ буоллар. Киэҥ-куоҥ уопсай дьиэ аанын арыйан биэриэхпит диэн Дьааҥы улууһун Сартаҥ оскуолатыгар мэктиэлииллэр. Онно кыра кылаастары уһуйааччы аҕыйах, информатика, физика учууталларын күүтэллэр. Толору чааһы биэрдэххэ, ыйга 60-70 тыһыынча төлөнөр эбит. Сартаҥ оскуолата агрошкола 2014 сылтан биһиги оскуолабытыгар 51 оҕо үөрэнэр. Биһиэхэ жилье программанан вакансия холобура ылыахпытын сөп. Онтон Хаҥалас улууһугар 28 оскуолалаах, үһүс Малдьаҕар кыһатыгар информатикаҕа омук тылыгар үөрэтээччилэри уонна уолаттары үлэҕэ такайааччылары көрдүүллэр. Оскуолабыт таһыгар кичи уопсай дьиэ оҥорбуппут. Ол онно биһиэнэ центральное отоплениелаах. Онно хамнастарын толору төлөнөр. Педагог идэлээхтэри Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет 20 салаатыгар бэлэмнээн, сыл ахсын 300 ыччат куорсун анньынар. Биһи районнарга баран үлэлэһэбит целевой подготовка туһунан оҕолор сразу оскуолаттан университетка киирэллэригэр договордаах буолалларын туһугар профориентационный үлэни ыытабыт. Университеты уонна колледжтары кытта үөрэх министерствота ыкса ситимнэһэн оҕо тэрилтэлэрэ толору үлэһиттээх буолалларыгар соруктанар. 60% выпускниктар үлэ миэстэтинэн хааччыллыыга дуогабардаахтар. Онтон хаалбыттар үлэ миэстэтинэн хааччыллыыга кыах биэрэргэ биһи бу бүгүҥҥү тэрээһини ыытабыт. Улахан тэрээһиҥҥэ үрдүкү куурус студеннара ханна үлэ баарын, условиятын олорчу билистилэр. Сорохтор үлэлии барарга сөбүлэһэн, дуогабардаһан, аны күһүн саҥа сиргэ оскуолаҕа тиийиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Билииннэн космоска Дьокуускай куоракка төрдүс төгүлүн аһаҕас эрэгийиэннэр икки ардыларынааҕы Сергей Королев аатыгар научнай ааҕыы иккис түһүмэҕэ саҕаланна. Манна уһуйаан саастаах олортон саҕалаан устудьуоннарга тиийэ кытта сылдьаллар. Ааҕыы ыҥырыылаах ыалдьытынан космонавт, Арассыыйа үтүөлээх дьоруойа Николай Чук буолла. Тыһыынча кэриҥэ киирбит научнай чинчийэллэртэн иккис түһүмэххэ 300 үлэ киирдэ, кыттааччылар үлэлэрин тоҕус секциянан арахсан көмүскүөхтэрэ. Хас биирдии үлэ космическай технология туһаныллар уобалаһын кытта ыкса сибээстээх. Сыалбы сорукпут диэн онтон уопсайынан бу чтение ыытыллара диэн көрөрбүт курдук бастакы хаха космонавт, летчик-космонавт үөскээн тахсыа диэммит онтон эрэнэбит. Бэйэбит өттүтүттэн министерствотыттан эрэнэбит биһи инникигэ бу оҕолор буллаҕына бэйэлэрин олохторун кытта экологияны кытта сибээстээн, бу космоһы кытта сибээстээн айылҕабытын чинчийэр гына, үөрэтэр гына хайдыахтара, онно үлэҕэ оннук киириэхтэрэ диэн эрэнэбит. Дьокуускайдааҕы воин байыаннай-спортивнай уонна патриотическай иитиигэ бэлэмниир киин үлэлээбитэ биир сыл буолла. Киин арыллыаҕыттан исписэлиистэр тохтоло суох үлэлииллэр. Бу күннэргэ киин куоракка Зарница оонньуу муниципальнай түһүмэҕэ буола турар. Манна проект наставниктара кыттааччылары күрэххэ бэлэмнииллэр, эксперт быһыытынан үлэлииллэр. Филиал арыллыаҕыттан 1897 курсааны үөрэттэ, оскуола оҕолоругар аналлаах 127 тэрээһини ыытта. Үөрэнээччилэр ордук байыаннай бэлэмнээһин программатын биһирээбиттэр. Бастатан туран хомуллаах соус буолхуннады. Ыһыллыбат. Сөп. Тоҕо диэтэххэ экстренный ситуация түбэһэҕин. Онно хомуллаах соус буолан үчэйдик хладнокровно үлэлиэххэ наада. Уонна бэйэ-бэйэни өйдөһөр буолуохха наада. Уонна онно хайдах көмө оҥорорго билиэххэ наада буолла дии. Амма улууһугар кулун тутар сүүрбэкки сүүрбэһэттэ күннэригэр төрөппүттэр биир кэлим эксээмэн туттарар күннэрэ бүтүн Арассыыйатааҕы аахсыйа буола турар. Аахсыйа сүрүн сыалынан оскуоланы бүтэрээччигэ көмөлөһүү, төрөппүккэ уонна уопсастыбаннаска экзээмэн хайдах тэриллэрин билиһиннэрии буолар. ОГЭ туттарыыга биэс аудитория үлэлиэ, ЭГЭ-ҕэ буллаҕына түөрт аудитория үлэлиэҕэ. Онно биһиэхэ бу сүрүн биир боппуруоспут интернет ситимэ тохтолоһуох кэлиэн наада. Бу холобура уот барар эбит түбэлтэтигэр биһи генератордар бэлэмнээммит, бэйэбит күүспүтүнэн интернети тохтолоһуох хааччыйарга бэлэммит. Онтон бу халлаан сылыйан уот уонна ити суол линиятыгар үлэлэр саҕаланнаҕыттарына авария тахсыбатыгар онно баҕарабыт. Горнай улууһун Кэптиин оскуолата үөрэнээччилэрэ урбаан эйгэтигэр уһаарыллан, саҥа сонун проегы тобулан, сахалыы лапса оҥорон эбии дохуот киллэринэллэр. Бу туһунан Горнайтан биирдэлээхтэрбит матырыйаалларыгар көрүҥ. Кэптин агро хайысхалаах орто оскуолатын оҕолоро сылын аайы саҥаттан саҥа бырайыагы толкуйдаан, араас чинчийэр, үөрэтэр бырайыактары тобулаллар. Быйылгы үөрэх дьылыгар оҕолор сахалыы лапсаны оҥорон атыылыырга холоннулар. Нэһилиэнньэ сэҥээрэн сылдьыбыт быыстапкаларыгар хамаҕатык атыыласпыттарын астына кэпсииллэр. Бэйэм буоллаҕына бу маннык кружоктарга сылдьыбытым хаһыс төрдүс иһин сылым буолла быһыылаах. Аан бастакы биһиги бэйэбит попкорн оҥорор этибит, ол кэнниттэн чипсы, ол кэнниттэн картошка фри оҥорор буолбуппут. Онтон бу ол онтон хайаммын, үөрэнэммин хайаммын лапса оҥорор буолбутум. Тоҕо диэтэр бэйэм эмиэ интэриэһиргиибин уонна инник олохпор эмиэ тоҕо миэхэ туһалаах буолуо диэн эрэнэбин. Тоҕо диэтэр онтон ыал ийэтэ игин буоллахпына аһылыга сыырбар көмөлөһөр буо дии, ол иһин манныктарга сөбүлээн сылдьабын маннык куруһуктарга. Лапса састааба судургу, ол эрэн мэһийиитэ сыралаах. Көтөр куобах миинин олус минньитэр соруктаах. Оҕолор бэлэмнээбит лапсаларын оскуола оһоҕор кыра уокка уган хатаран өр харайар ньыманы тобулбуттар. Бу оҕолор бэйэлэрин проектара биһи просто олоххо киирэргэ халайан илдьэ сылдьабыт. Инникитин бу хатарар аппарат ыламмыт, дьиҥнээхтии маны олоххо киллэрэн бэйэбит бу Малтаан нэһилиэгин оҕолорун бренда оҥоруохпутун баҕарабыт. Баҕа санаабыт оннук. Саха төрүт аһын чинчийэн, тэнитэр соруктаах оҕолор былааннара киэҥ. Кэлин баҕа санааларынан бырайыак суруйар Бородууксуйаларын элбэтэн анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарыгар төрүт астара сэниэ-кыах биэрдин диэн ыытарга былаанныыллар. Аида Ноговицына, Роман Дмитриев, Горнай. Кулун тутар 29 уонна 30 күнүгэр Дьокуускайга сүүрбэ бэһис төгүлүн аҕа күрэҕэ ыытыллыа. Бу туһунан Үлэ уонна эрэгийиэн социальнай сайдыытын министиэристибэтигэр иһитиннэрдилэр. Быйылгы күрэх Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар ананыа. Манна республика араас муннугуттан 19 хамаанда күөн көрсүө. Кыайыылаах 300 тыһыынча солкуобайынан наҕараадаланыы, иккис миэстэлээххэ 105 тыһыынча, онтон үһүскэ 100 тыһыынча солкуобай биэриэхтэрэ. Дьиэ кэргэҥҥэ аҕа эр киһи оруолун үрдэтэр сыаллаах ыытыллар аҕалар күрэхтэригэр Сунтаарга иккис сылын Сиэн нэһилиэгин олохтоохторо Корниловтар кыайыылааҕынан буоллулар. Ааспыт сылга республикаҕа төрдүс миэстэни ситиспит буоллахтарына, быйылгы күрэскэ бэлэмнэрэ туйгун. Тыа сирин эр дьонун сатабылын тургутар уол оҕону сөптөөхтүк иитиигэ көҕүлүүр аҕалар күрэхтэрин таһыма сыл ахсын үрдээн иһэр. Манна мэлдьи кыттар дьон сыл устата бэлэмнэнэн табыллыбатах көрүҥнэрин тупсаран, ыпсаран биэрэллэрэ кэрэхсэнэр. Холобура, Корниловтар аан бастакы киирсиилэригэр холоотоххо, номнуо уопутуран тутталлара-хапталлара ураты. Биһиги бастатан туран силовой көрүнэ бэлэмнэммиппит. Мас суорааһына, мас эрбээһинэ, мас хайытааһына, ойбоҥҥо, ойбоналларааһына уонна баҕанаҕа куоһур ити биэс куоһурунан бэлэмнэммиппит. Биһиги былырыын республика кыттыыппыт, онон үчүгэй күрэх этэ. Гром Корнилов аҕыс оҕолоох дьиэ кэргэн улахан оҕото, онон аҕатын кытта тэҥҥэ сылдьыһан билэрэ-көрөрө элбэх, үлэҕэ, үөрэххэ туйгун. Маһы сулуйуу, эрбэтии, хайытыы, саһааны туруоруу курдук күүһү-күдэҕи, сыраны-сылбаны эрэйэр дьарыгы эр бэртэрэ кыайа-хото туттулар. Билиҥҥи оҕолор сүрдээхтэр эбит. Биһиги нэһилиэк командата аһара былырыыҥҥаттан аһара үчүгэйдик кытталлар. Уолаттар Павел Ромботов сылдьаннар үөрэммиттэр аҕай эбит. Көрүөх үчүгэй баҕайы хатыыллар. Уол оҕо иһин биир эт-хаан өттүнэн хайдыылаах буолуохтаах диэн, ону бу күрэх иһин биир итиннэ биир төһүү күүс буолар диэн бэлиэтиибит. Маннык күрэс түһүлгэтэ уол оҕону иитиигэ, сиэри-туому тутуһууга, булка-алка үөрэтиигэ, такайыыга сөптөөх бырайыагынан буолар. Быйылгы күрэскэ 11 хамаанда кыттыыны ылла. Мин аҕам күн соҕотох киһи буолан мин дьиэ үлэлиибин, но хас биирдэ хахаабы наада диэханыыбын. Манна күрэх буолара то тыа дьонугар үчүгэй бэп буолар. Хакар дьоно бээлэрин то күрэстэһэн ким үчүгэйин хайдаҕын то көрөн билэллэр бу. Быйылгы күрэх хаһааҥҥытааҕар да элбэх кыттааччылаах буолан, оттон күрэхпит ала хойукка диэри салҕанар. Оттон дьэ бу саамай тыҥааһыннаах баҕанаҕа ыттыы. Баҕалаах баҕанаҕа ыттар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Кыайыы иһин илистиилээх, эриссиилээх түһүмэххэ эр дьон остуолбаҕа тииҥ курдук хатаастан үөһэни дабайаллар. Өрүү да оннук буоллун. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Ойуулуур дьүһүннүүр түмэлгэ хотугу суолу баһылааһын 500 сылга аналлаах быыстапка тэрилиннэ. Манна Арассыыйа уонна Саха сирин маастардарын графиканнан үлэлэрэ, кэрэ хартыыналара көстөр, ону ситэрэн муоһунан үлэлэри уурталаабыттар. Худуоһунньуктар хартыыналарыгар Арктиканы баһылааһыҥҥа биллэр-көстөр айанньыттар уонна учуонайдар, ону тэҥэ айылҕа күүһэ уонна эр санаалаах киһи обраһа дьүһүллэр. Өссө хотугу норуоттар култууралара, үгэстэрэ арыллар. Онон быыстапка сылдьыбыттар дьикти хотугу суһуму, дьүкээбили, киэҥ туундараны уонна хоһуун үлэһиттэр образтарын сэргиэҕэ. Арктиканы баһылааһын историятын билиэҕэ. Ломоносов бэйэтин кэмигэр этэн турар дии, Улуу Россия бу Сибирь территорияларын тэҥҥэ сайдыаҕа, тэҥҥэ улаатыаҕа диэн сөп. Онно анаммыт сүрдээх үчүгэй хартыына бу үлэ биһиэхэ куруук көрдөрүллэр экспозициябытыгар турар, билигин бу Арктика выставкатыгар көрдөрүүгэ турда. Ону таһынан Саха сирин бу график худуоһунньуктарын Арктика тематыгар үлэлэрэ, саха норуот маастардарын бу хотугу норуоттар көстүүмнэрэ, Арктика сиригэр-уотугар олорор хотугу төрүттээх дьоннор тустарынан. Чурапчы улууһугар Байанай булчуттар күрэҕэ Арассыыйа тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Байанайдаах булчут Василий Смирников үтүө аатын үйэтитэр сыаллаах Төлөй нэһилиэгэр ыытылынна. Манна үс бастыҥ хамаанда убаһа бирииһинэн наҕараадаланна. Бу туһунан кэлэр сюжетка көрүҥ. Чурапчы улууһун булчуттара сылын ахсын ыытыллар Байанай күрэҕэр кыттаары ох курдук оҥостоллор, кустук курдук куоһаналлар. Быйылгы да күрэххэ улуус 17 нэһилиэгиттэн барыта холбоон 15 хамаанда бастыҥын быһаарса кэллэ. Бу күрэх төрүттээччитэ Потап Павлов Горнай улууһуттан ыҥырыылаах ыалдьыт буолан кэлэн, күрэх таһымын ордук үрдэттэ. Чурапчы Байанайын биир уратыта манна оскуола оҕото кыттыыны ылар. Урут хамаандаҕа аҕыс киһи киирэр буоллаҕына тоҕус киһи киллэрэн турабыт. Тохсуһунан оҕону, оскуола оҕото ойбон алларыыга кыттар. Кини буллаҕына шаблоҥҥа дьабакка эрэ уу тахсар дылы анньар. Оннуттан эстафетаҕа тохсус киһинэн тоҥ хаарынан бу полный экипировканы кэтэн туран ол эбэтэр рюкзак, батрантас уонна Калашников автоматы сүгэн баран тоҥ хаарынан күүрүөхтээх диэн. Манна биирдиилээн көрүҥнэри ылан көрдөххө, ойбон алларыытыгар улуус 17 төгүллээх, республика сэттэ төгүллээх чемпиона Арыылаах нэһилиэгиттэн Марк Демьянов күүтүллүбүтүн курдук быда сырыыга муҥутуур кыайыылааҕынан буолла. Саамай тыҥааһыннаах уонна элбэх баалы биэрэр эстафета көрүҥэр Чурапчы хамаандата бастыҥ бириэмэни көрдөрдө. Ол эрээри уопсай түмүккэ олохтоох Төлөй нэһилиэгин хамаандата бастакы миэстэни ылла. 5-6 хонор өттө бастыгы дьыппыт. Оччолорго хатылыгы ытыллыбыта, эми юбилейнай байына күрэҕи ытыллыбыта. Ол кэнниттэн наар иккис, үһүс, наар бастыыр дьулуур баар да гынан баран тоҕо эрэ тиийбэт этэ. Ону быйыл бу дойдубутугар Төлөйгө буолбутугар биһи бу сүүмэрдэммит хамаанда үрдэҕин бэлэмнэнэн, эрдэттэн ол бэлэмнэммиппит анньыы уот оттуутугар, эстафетаҕа, передачаҕа күүскэ бэлэмнэммит быйыл бүгүн оттон онтуобутун бигэргэттибит. Оттон эстафетаҕа биирдиилээн бастыыр иһин күрэххэ Хадаар нэһилиэгиттэн төрүттээх Реворий Елисеев үһүс төгүлүн эрэллээхтик бастаата. Бу курдук эти-хааны чэбдигирдэн булчуттар күрэхтэрэ бэрт сэргэхтик ааста. Анна Семенова, Альберт Пудов, Петр Толстоухов, Эдуард Макаров, Чурапчы. Арыйаан Тютрин Европа чемпионатыгар кыттар быраабылла. Ол курдук Саха сириттэн Ариан Тютрин Беларусь сүүмэрдэммит хамаандатын састаабыгар киирэн көҥүл тустууга Европа чемпионатыгар кыттар буолла. Суолталаах старт муус устар хэттэ 13 күннэригэр Словакияҕа буолар Ариан Тютрин Стайки спорт базатыгар утарыта киирсиигэ Демчик Батымункуевы кыайбыта. Бөҕөс биэһин сэттэ киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа кыттар. Ханатахха кулунтар 29 күнүгэр Виктор Асадин уонна Аял Белолюбскай Азия чемпионатыгар кытталлар. Саха Республикатын үтүөлээх тренера Константин Бурцев бирииһигэр Уус Алдаҥҥа ыытыллар бокса турнира 254 кыттааччыны түмтэ. Күрэхтэһии туһунан бокса быраабылатын биирдэлээҕим Аял Молокотин билистэ. Сэбиэскэй Союз маастара Сахабыт сирин үтүөлээх тренерэ Константин Бурцев аатыгар сүгүрүйэн, махтанан, өрөспүүбүлүкэбит араас муннугуттан 18 хамаанда ону кэккэ Бурятияттан ох курдук оҥостон кытта кэлбиттэр. Бастакынан кыра ыйааһыннаах уолаттар харса суох кииристилэр. Бурят уолу кыайдым уонна кыайаммын хайаатым. Үһүс миэстэни былдьастым. Сарсын иккис миэстэни былдьаһабын. Онна сарсын кыайыахтаахпын эмиэ. Уолаттар илиилэрэ төһө даҕаны бүлүмүөт курдук көттөр, кэтэххэ, курданарыттан аллараа өттүгэр итиэннэ көхсүгэ охсуо суохтаахтар. Ону барытын судьуйалар, реферилэр болҕойон кэтииллэр. Ким күүстээх манна кыайар, ким техничный. Судья манна тугу көрөр? Үс, үс критерий көрөр. Техника и тактическое мастерство, точное, иккис, иккис критерий, точное попадание область лица. Он үһүс, үһүс категория жажда победить. Оттон улууспутуттан барыта бүөһүн түөрт кыттааччы бастыырга эрэллээх бэлэмнэнэн, соргулаахтык кытталлар. Кисибит оттон этэҥҥэ, пока 50 на 50 диэххэ сөп бара турар үчүгэйдик этэҥҥэ. Ити муннукка олорон эрэ хаһытыгын диэн, ну истэллэр. Итини дьэ арааһынай буолар. Истэр, истибэт оҕолор диэн эмиэ бааллар. Оннук оҕолор туспалар, атын атыттар. Ким эрэ истэр, ким эрэ истибэт. Холобур, Дуолан бастакы утарсааччытын төһө даҕаны уустугуртар кыайда. Кисирге қадар кинем хамайды. Кисирге хамайды табатылгын. Онон улууспут киинигэр спорт дыбарыаһыгар ыытыллар боксаҕа турниры кулун тутар 29 күнүгэр диэри көтүппэккэ көрүҥ, оҕолорбутугар ыалдьыттарга ыалдьа кэлиҥ. Айаал Молокудин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Күнү түмүктүүр хономмутинник информационный биэрибитин салгыы Сэмсэ тыл рубрика дэрэр этэҥҥэ буолуҥ. Көрсөххө диэри. Үтүө күн буоллун. Турцияҕа улахан айдаан буолан эрэр политическай кризис курдук. Ити Стамбул мэрин Экрем Имамоглу диэн киһини тутан, тутан хаайдылар. Бу политигы коррупцияҕа уонна Курдистан рабочай партиятын маны террористар диэн ааттыыллар, бииргэ үллэстилэр диэн уорбалаатылар. Билиҥҥитэ коррупциянан хаайдылар. Имамоглуну кытта өссө мэрия хас да үлэһитин түүнүктээх түрмэҕэ укпуттар диэн буолла. Ону дьэ утараннар улахан куораттарга оппозиция дьону митиҥҥэ таһаарда. Полиция бу дьону кытаанахтык дьарыйда, тымныы ууннан ыста, хараҕа аһытар гааһынан эмиэ ыста. Имамоглу диэн кимий диэн кэпсиэххэйин бүгүн. Бу киһи республиканскай норуот партиятын саамай рейтиҥнээх хандьыдаата эбит. 2014-19 сылларга Бейлик Зүдү диэн Стамбул биир оройуонун халайбыта. 2019 сыллаахха Стамбул мэринэн талыллыбыта. Маҥнайгы быыбарга кыраннан кыайбытын быыбары балыйдылар диэн былаас ол быыбары көтүрэн турар. Ол дөрдүнэн иккис быыбарга 54 бырыһын ылан киһибит кыайан турар. Ол эрэн кини бу киин быыбардыыр хамыыһыйаны аах-маах дьоннор диэн үөҕэн, сэттэ ыйга, икки сыл сэттэ ыйга хаайыга диэн уураахтаабыттара. Бэлиитикэннэн дьарыктаммат диэбиттэрэ. Ол иһин төһө даҕаны билигин үрдүккү хуукка аһана сатаабыттара даҕаны, бу Эрдоганныын ити президент быыбарыгар кини кыайан киирсибэтэҕэ. Ол иһин. Билэргит курдук, арыы хаастаах Кылычдар Оглу диэн киһини туруорбуттара бу партиялар, оппозициялар. Эрдоган 52 бырыһыан ылан, Кылычдар Оглу Тюрдонаҕаска тиийэр-тиийбэт ылан кыайтарбыта. Эрдоган билигин 28 сылга диэри президенинэн олоруон сөп үһү, ол эрэн юристар тоокколуулларынан досрочнай быыбарга кини кыттыан сөп үһү. Аналитиктар бу Имамоглуну хоруйан бултаһаллар дииллэр. Президеҥҥэ кандидат үрдүк үөрэхтээх буолуохтаах үһү. Бу аҕай иннинэ ити Имамоглу үрдүк үөрэҕэ суох диэннэр аны дипломун бу Стамбул университета төттөрү быдьаан турар. Прокуратура үксэн бу Хотугу Кипртан кини көспүт эбит Хотугу Кипр университетыттан ол ону сокуоннайа суох диэн аахпыттар. Ол иһин дьэ үрдүк үөрэҕэ суох буолан билигин диплома суох буолан хаалла. Оччолорго ити Хотугу Кипр университетын Турциялар билиммэттэр эбит диэн буолбута. Республиканскай норуот партията бу Ататюрк айбыт партията советскай Европалыы Турцияны тутаһатыыллар. Эрдоган дьонун буллаҕына исламистар диэн оппозиция буруйдуур, Ататюрк принциптэриттэн тэйдилэр диэн критикэлииллэр. Бу партия электората биллэн турар улахан куораттарга олорор. Ол иһин ити Стамбул, Анкара, Измир мэрдэрэ бары ити партияттан талыллыбыттара иннэ митинг боҕото буола турар. Билиҥҥитэ Эрдоган даҕаны бу оппозиция даҕаны иирсээннэрин уҕарытар санаалара суох. Ол да буоллар мин санаабар Эрдоган сыыһа гынна дии саныыбын. Ыт ыксаан-ыксаан хараҕа оҕону төрөтөр дииллэр. 2028 сыл диэри кини кэтэһиэ этэ, тоҕо итинник айдааны-майдааны тоҕо тарта диэн боппуруос туруоруохха сөп. Турция экономиката лаппа мөлтөөтө, сыана олус үрдээтэ, ол иһин оппозиция кыаҕыран иһэр. Баҕар быйыл эбэтэр эһиил охсон ылыам дии санаабыта буолуо Эрдоган. Ол да буоллар таска төһө да кыахтаах буоллар, холобур Сирияҕа турактар диэки дьон былаас кэлбитэ, искэ бу ис политикаҕа Эрдоган былааһа хайда эрэ мөлтөөн эрэ дии саныыбын. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.